El veneno goteaba de las raíces como lágrimas de un dios traicionado. Y yo, Javier, me arrodillé en la tierra negra de nuestro sueño compartido, sintiendo cómo el ácido me quemaba las yemas de los dedos. Sergio, no puede ser. ¿Quién haría esto?, grité. Pero su silencio fue peor que cualquier respuesta. Un vacío que devoraba el sol de Valencia que se filtraba a través de los cristales rotos. En ese instante, mientras el aroma dulzón de la podredumbre invadía mis pulmones, supe que nuestro paraíso, construido con sudor y besos robados, se había convertido en una tumba para lo que una vez llamamos amor eterno. Era un martes de finales de primavera en 2018 cuando Sergio y yo nos encontramos por primera vez en el Mercado Central de Valencia. Yo, un arquitecto de 35 años con manos manchadas de planos y sueños a medio construir, vagaba entre los puestos de naranjas valencianas, su piel rugosa recordándome las arrugas prematuras en mi alma. Había llegado a la ciudad huyendo de Madrid, de una familia que aún susurraba pecado cada vez que mencionaban mi nombre, de un armario que se había roto a los 25 pero cuyas astillas seguían clavadas en mi pecho. Valencia, con su luz anaranjada y su mar que susurraba promesas de olvido, parecía el lugar perfecto para empezar de nuevo. Pero el destino, ese bromista cruel con acento valenciano, tenía otros planes. Allí estaba él, Sergio, con su delantal manchado de tierra y harina, vendiendo hierbas frescas de su pequeño huerto en las afueras. Sus ojos, del color del turia seco en verano, me atraparon como una red de pescador en la albufera. «Prueba esto, amigo», dijo, extendiendo una ramita de romero que olía a libertad. Nuestros dedos se rozaron, y en ese roce inocente sentí el primer temblor de algo prohibido y hermoso. Hablamos durante horas, ignorando el bullicio de las fallas que se preparaban en la distancia. De cómo él, un jardinero de 32 años, había dejado Barcelona por la misma razón que yo, un amor no correspondido que lo había dejado con el corazón hecho jirones. La tierra no juzga, me dijo con una sonrisa que iluminaba más que las luces de las mascletas. Crece lo que le das. ¿Sin preguntas? Esa noche, en un bar escondido en el barrio del Carmen, con copas de horchata tibia y el eco de guitarras flamencas lejanas, nos besamos por primera vez. Fue un beso torpe, lleno de dudas y urgencia, bajo la sombra de las torres de Serranos. Sus labios sabían a sal del mar y a menta fresca. Y en ese momento, Valencia dejó de ser una ciudad para convertirse en nuestro refugio. Nos mudamos juntos 3 meses después, a una finca modesta en las afueras, cerca de la huerta valenciana, donde el aire olía a azahar y a promesas no dichas. Allí, entre olivos centenarios y el rumor del júcar, decidimos construir algo nuestro, un invernadero. No solo un lugar para plantar tomates e irlo o albahacas perfumadas, sino un símbolo. Lo haremos juntos, dijo Sergio una mañana, mientras el sol se colaba por las persianas de nuestra cama deshecha. Raíz por raíz, hasta que crezca más alto que nuestras sombras. La construcción fue un ritual de amor. Yo diseñé los planos, inspirado en las bóvedas de la lonja de la seda, con arcos de hierro forjado que se curvaban como abrazos. Sergio se encargó de la tierra,
removiendo el suelo con manos callosas, cantando boleros antiguos que había aprendido de su abuela catalana. Trabajábamos al amanecer, cuando el rocío aún besaba las hojas, y al atardecer, compartiendo botellas de vino tinto de Utiel Requena bajo las estrellas. Cada vidrio colocado era un voto silencioso: te elijo a ti. En esta vida y en las que vengan. Nuestros amigos. Un puñado de almas liberadas como nosotros. Venían a ayudar, pintaban las vigas. Plantaban semillas traídas de mercados andaluces. En las noches, exhaustos y felices, hacíamos el amor en el suelo de tierra compacta. Nuestros cuerpos entrelazados como las enredaderas que pronto treparían por las paredes. Pero Valencia no era solo luz y pasión, tenía sus sombras. Como las callejuelas empedradas del Carmen donde los murmullos se convertían en veneno. Nuestro vecino, Manuel. Un viñador de 50 años con la piel curtida como cuero viejo y ojos que ardían con un fuego no extinguido. Nos observaba desde su cerca de cipreses. Manuel era un hombre de la vieja guardia. De esas que aún rezaban a la Virgen de los Desamparados por enderezar lo torcido. Había heredado la finca de su padre. Un terrateniente que hablaba de la huerta como si fuera su reino divino. Y Manuel la regentaba con puño de hierro. Sus viñedos produciendo un vino amargo que reflejaba su alma. Al principio, sus saludos eran corteses, un buenos días seco cuando nos cruzábamos en el camino de Tierra Roja. Pero pronto, noté cómo su mirada se demoraba en Sergio. No con odio puro, sino con algo más turbio, envidia. Quizás. O un deseo reprimido que lo carcomía por dentro. Una tarde de julio. Mientras clavaba un poste de soporte, Manuel se acercó con una botella en la mano. ¿Para celebrar? Gruñó. Su voz ronca por años de tabaco y secretos. Sergio lo aceptó. Siempre el pacificador. Y bebimos 3 sorbos en silencio. El vino quemando como acusaciones no dichas. Cuidado con lo que plantáis. Muchachos. Dijo Manuel. Escupiendo al suelo. ¿No sabéis que la tierra de aquí es caprichosa? A veces. Lo que parece fértil se pudre desde dentro. Sus palabras colgaron en el aire como humo de una fogata. Y esa noche, en la cama, Sergio se acurrucó contra mí, temblando. No le hagas caso, Javier. Es solo un viejo amargado. Pero yo vi en sus ojos un destello de duda. Un secreto que aún no conocía. Y por primera vez, el invernadero que crecía a nuestro alrededor se sintió como una jaula de cristal. Frágil ante la tormenta que se avecinaba. Los meses siguientes fueron un torbellino de euforia y susurros. El invernadero se erigió majestuoso. Un domo de luz donde cultivábamos no solo vegetales, sino esperanzas, lechugas crujientes para nuestras paellas dominicales. Rosas trepadoras que Sergio podaba con ternura. Como si fueran extensiones de mi piel. Vendíamos los productos en el mercado. Y la gente de Valencia, con su calidez fallera, nos aplaudía. Los maridos del huerto bromeaban. Y nosotros reíamos, entrelazando dedos bajo la mesa. Pero Manuel se convirtió en una sombra. Sus viñedos languidecían por una plaga de mildiu. Y cada vez que pasaba por nuestra cerca, murmuraba maldiciones en valenciano antiguo,
palabras que sonaban a conjuros paganos. Una noche, durante la tomatina en Buñol, nos escapamos allí por capricho. Cubiertos de tomate maduro y risas. Sergio recibió una llamada. ¿Es nada?, dijo, apagando el teléfono con prisa. Pero yo vi el nombre en la pantalla, Manuel. Y en ese jugo rojo que nos salpicaba. Vi la primera mancha de sangre invisible en nuestro idilio. El conflicto estalló en otoño, cuando las primeras hojas amarillas cayeron como advertencias. Sergio empezó a salir más. Para comprar semillas en el puerto. Decía, regresando con las manos sucias y los ojos evasivos. Yo, cegado por el amor, lo atribuía al estrés de la cosecha. Pero las dudas se enraizaban como malas hierbas. Una mañana, mientras revisaba los planos para una ampliación, encontré una carta arrugada en su bolsillo, garabatos de Manuel. Hablando de deudas pendientes y recuerdos que queman. ¿Qué es esto?, le pregunté esa noche, con la voz quebrada como un cristal bajo el pie. Sergio palideció. Su rostro el de un niño pillado en una mentira. Es del pasado, Javier. Antes de ti, Manuel. Él y yo. Fuimos algo. En Barcelona. Pero terminó mal. Con promesas rotas. Él me persigue porque no puede soltar. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo lo abracé, susurrando perdón. Pero el veneno ya había sido plantado en mí. No en la tierra, sino en el corazón. Aquella confesión abrió una grieta en nuestro invernadero. Una fisura por donde se colaba el viento frío del invierno valenciano. Intentamos sellarla con conversaciones a medianoche, con cenas de fideuá cocinadas con manos temblorosas. Pero el secreto de Sergio, ese lazo podrido con Manuel, se ramificaba como hiedra venenosa. Él juraba que era historia antigua. Un romance fugaz en las Ramblas de Barcelona. Donde Manuel, entonces un joven viticultor soñador, lo había cortejado con promesas de viñedos eternos. Lo dejé porque era posesivo. Javier. Quería encerrarme como a una botella de vino añejo. Yo asentía, besando sus cicatrices invisibles. Pero en el silencio de la noche, cuando su respiración se volvía rítmica, yo velaba, imaginando sus cuerpos entrelazados bajo luces de neón catalanas. ¿Cuánto de ese pasado aún latía en su pulso? Navidad llegó como una fallera vestida de luto, con luces parpadeantes en las calles de Valencia y el aroma de turrones que no lograban endulzar el amargor en mi boca. Invitamos a amigos a la finca. Y el invernadero brilló bajo guirnaldas de luces LED. Un oasis verde en la penumbra invernal. Reímos. Bailamos sevillanas improvisadas alrededor de una fogata. Y Sergio me miró con ojos que prometían redención. Pero Manuel apareció como un espectro, trayendo una cesta de uvas pasas como ofrenda falsa. Para vuestras plantas, dijo. Su voz un ronroneo de serpiente. Sergio se tensó a mi lado. Pero yo, en un arrebato de generosidad ciega, lo invité a quedarse. Error fatal. Bajo el pretexto de hablar de la tierra, Manuel se llevó a Sergio aparte. Y yo los vi desde la ventana, cabezas inclinadas. Palabras susurradas que gesticulaban como cuchillos. Cuando Sergio volvió,
Olía a tabaco y a mentiras. ¿Qué quería? Pregunté. Mi voz un hilo tenso. Nada. Solo envidia por nuestro éxito. Pero sus ojos evitaban los míos. Y esa noche, en la cama, su cuerpo se sintió distante. Como un mapa que ya no exploraba. La envidia de Manuel no era solo por nuestra felicidad, era un cáncer alimentado por años de represión. En Valencia, donde la Semana Santa desfila con pasos de penitencia y la huerta susurra tradiciones ancestrales. Hombres como él cargaban cruces invisibles, familias que esperaban herederos varones. Iglesias que predicaban amor condicional. Manuel me lo confesó una tarde. Mientras yo podaba rosas en el límite de nuestra propiedad. Sergio era mío primero. Escupió. Su aliento agrio de anís. Lo moldeé como arcilla. Le enseñé a amar la tierra. ¿Y ahora? ¿Qué? ¿Lo compartís como un secreto sucio? Sus palabras me golpearon como un latigazo de la Semana Valenciana. Y respondí con furia contenida, él me eligió a mí. Déjanos en paz. Pero en su mirada vi no solo odio, sino un dolor profundo. El de un hombre que había enterrado su propia verdad bajo capas de viñedos estériles. Me marché temblando. Pero sus semillas de duda ya germinaban, ¿y si Sergio aún sentía algo por él? ¿Y si nuestro amor era solo un rebrote temporal? El invierno cedió a una primavera traicionera. Con lluvias que inundaban la huerta y tormentas que azotaban el Mediterráneo. Nuestro invernadero florecía. Un milagro de tomates rojos como banderas republicanas y hierbas que perfumaban el aire como incienso. Vendíamos todo en el mercado de Ruzafa, donde las señoras de mantilla compraban nuestras lechugas con sonrisas cómplices. Susurrando vivan los novios del verde. Pero en casa, las grietas se ensanchaban. Sergio pasaba horas en el teléfono. Llamadas de proveedores. Decía. Pero yo oía fragmentos, ¿no? Manuel. No vuelvas a eso. Javier no lo sabe. Una noche. Harto de sombras. Lo confronté en la cocina. Bajo la luz amarilla de una bombilla que parpadeaba como mi fe. Dime la verdad. ¿Sigues viéndolo? Lágrimas surcaron su rostro. Y confesó, me debe dinero de un préstamo antiguo. Si no pago, arruinará todo. Mentira a medias. Supe. Porque el brillo en sus ojos era de algo más que deudas, nostalgia. Quizás. O el tirón de un pasado que no muere. La comprensión llegó como un rayo en la nit del fog. Cuando los fuegos artificiales iluminaban el cielo de Valencia con explosiones de color. Yo lo seguí. Impulsado por un instinto animal. Hasta la vieja bodega de Manuel en las colinas. Los vi a través de una ventana empañada, Sergio y él. No peleando, sino abrazados. Sus labios rozándose en un beso que duró una eternidad. El mundo se derrumbó en ese instante, mi corazón. Un tambor roto en el pecho. Corrí de vuelta a casa. Empañando los cristales del invernadero con mi aliento jadeante. Y pasé la noche destrozando macetas. Tierra volando como confeti de una fiesta fallida. Sergio regresó al alba. Con el rostro demacrado. ¿Me viste? Susurró. Asentí. Y las palabras que salieron de mí fueron balas, eres un traidor. Todo esto. El invernadero. Nosotros.
¿Era una farsa? Él cayó de rodillas. Sollozando, no. Javier. Fue un error. Un momento de debilidad. Manuel me chantajea con fotos antiguas. Con pruebas que podrían destruirnos en este pueblo conservador. Hablaba de escándalo. De familias que nos repudiarían. De la iglesia que nos marcaría como herejes. Pero en su voz oí excusas. Y en mi alma. Una furia que ardía como las hogueras de San Juan. Decidimos una tregua frágil, confrontar a Manuel juntos. Quemar las fotos. Salvar lo nuestro. Pero la envidia. Esa bestia bíblica. No se aplaca con palabras. Una semana después. Mientras Sergio y yo discutíamos en el invernadero, voces elevadas sobre confianza rota. Manos que se buscaban y se repelían. Un hedor sutil invadió el aire. Al principio lo atribuí a la humedad. Pero al día siguiente. Las hojas amarillaron. Raíces se pudrieron como carne expuesta. Veneno. Diagnosticó el experto del ayuntamiento. Un hombre de bigote canoso que sacudió la cabeza con piedad valenciana. Arsénico diluido en el agua de riego. Alguien lo vertió deliberadamente. Miré a Sergio. Y en sus ojos vi pánico puro. ¿Fuiste tú? Le pregunté. La voz un susurro roto. Él negó. Pero la duda nos separó como una guadaña en la siega. Los días siguientes fueron un purgatorio de inspecciones y rumores. La policía local. Con sus uniformes impecables y miradas sesgadas. Interrogó a Manuel. Quien lo negó todo con una sonrisa lobuna: yo solo cuido mis viñedos. Agentes. Estos caballeros provocan envidias. Pero encontramos pruebas: un bidón vacío de pesticida prohibido en su cobertizo. Huellas de botas que coincidían con las suyas en el barro. Sergio testificó. Su voz temblorosa en la comisaría del centro. Pero yo dudaba. ¿Y si era un montaje? ¿Y si su chantaje era solo una excusa para volver a sus brazos? Nuestras noches se volvieron silencios. Camas vacías. El invernadero un mausoleo de plantas agonizantes. En las calles de Valencia. Durante la feria de abril improvisada. Oí susurros: los maricones del huerto. Malditos por la tierra. Y en mi corazón. El amor se transformaba en resentimiento. Un veneno más letal que el arsénico. El clímax se gestó en una tormenta de junio. Cuando el levante azotaba la huerta como un amante celoso. Sergio y yo nos enfrentamos en el centro del invernadero. Cristales temblando bajo el viento. «Déjame ir», gritó él. Lágrimas mezcladas con lluvia que se colaba por las grietas. «Si no confías en mí, ¿qué queda?». Yo lo agarré por los hombros, sintiendo su calor a través de la camisa empapada. «Todo. Construimos esto juntos. Sergio. ¿Lo tirarás por un fantasma?». En ese momento. Un estruendo: Manuel irrumpió. Ebrio y furioso. Con un pico en la mano. «Esto es mío. La tierra no es para vuestras perversiones», rugió, descargando el golpe contra una viga. El vidrio estalló en cascada. Y Sergio se interpuso. Recibiendo un corte superficial en el brazo, sangre mínima. Pero simbólica. Un recordatorio de la fragilidad de nuestra unión.
La sangre de Sergio goteó sobre la tierra envenenada. Un sacrificio pagano bajo el diluvio valenciano. Y en ese rojo diluido vi no solo traición, sino la crudeza de nuestro amor expuesto. Manuel se quedó paralizado. El pico cayendo de sus manos como una confesión muda. Mientras la tormenta rugía como los tambores de las fallas. Yo corrí hacia Sergio, vendando su herida con mi camisa hecha jirones. Misurrando, lo siento. Lo siento en un mantre que borraba las dudas. La policía llegó minutos después, alertada por un vecino despistado. Y se llevó a Manuel esposado. Su rostro contorsionado en una máscara de derrota y rabia. ¡Malditos seáis! Escupió al montarse en el coche patrulla. Pero sus ojos se clavaron en Sergio con una súplica final. Un amor torcido que Valencia, con su historia de pasiones reprimidas, entendía demasiado bien. Los días post-tormenta fueron un limbo de hospitales y declaraciones. Sergio se recuperó rápido, el corte era superficial. Como nuestras heridas emocionales parecían al principio. Pero el invernadero. Oh. El invernadero era un cadáver. Expertos del Instituto Agrario confirmaron el arsénico, vertido sistemáticamente durante semanas. Un acto de sabotaje calculado para destruir no solo las plantas, sino nuestro sustento. Manuel confesó todo en la celda, la envidia por nuestra unión pública. El rencor por el abandono de Sergio años atrás. El deseo de purificar la tierra de lo que él veía como impureza. Quería que sufrieran como yo. Dijo en el juicio. Su voz quebrada por sollozos que nadie creyó sinceros. Fue condenado a 2 años. Más una multa que lo dejó en la ruina. Sus viñedos embargados. Valencia murmuró. Como siempre, escándalos que se convierten en anécdotas de bar. Pero para nosotros. Fue el fin de una era. En el hospital. Bajo el zumbido de fluorescentes y el aroma a desinfectante que recordaba a claveles marchitos. Sergio y yo nos miramos por primera vez sin barreras. Te perdono. Le dije. Tomando su mano marcada por venas como raíces expuestas. Pero prométeme, no más secretos. Él asintió. Lágrimas rodando, fui débil. Javier. Manuel me recordaba quién era antes de ti, un chico asustado en Barcelona. Huyendo de mí mismo. Pero tú. Tú me diste raíces verdaderas. Hablamos horas. Desentrañando capas, su miedo al escándalo en un pueblo donde las bodas gays aún provocaban ceños fruncidos. Mi propia inseguridad nacida de rechazos familiares. Somos como esta tierra. Dijo él. Señalando la ventana hacia la huerta revivida por el sol. Envenenada. Pero fértil si la cuidamos. La reconstrucción empezó despacio. Un acto de defiance contra el veneno. Vendimos parte de la finca para pagar deudas. Pero salvamos el núcleo, el invernadero. Lo rediseñé más fuerte. Con paneles solares que capturaban la luz de Valencia como un abrazo eterno. Y Sergio plantó nuevas semillas, variedades resistentes. Traídas de huertos andaluces. Nuestros amigos volvieron. Con picos y palas. Y en las noches. Hacíamos el amor entre las nuevas enredaderas. Cuerpos sudorosos que borraban las sombras. Pero el verdadero renacer fue interno, terapia en un centro LGBT del Carmen. Donde aprendimos a podar nuestras inseguridades como malas hierbas. Valencia nos ayudó.
Con sus fiestas que celebran la diversidad, la Marcha del Orgullo en julio. Donde marchamos de la mano. Banderas arcoíris ondeando como velas de falla. Un año después. En el solsticio de verano. Inauguramos el invernadero renovado con una paella para todo el barrio. Manuel. Liberado bajo libertad condicional. No fue invitado. Pero envió una carta, perdonadme. La envidia me cegó. Pero vuestro amor me enseñó a ver. La quemamos en una hogata. Cenizas al viento del Turia. Un ritual de cierre. Sergio y yo nos casamos legalmente esa noche. Bajo las estrellas. Con un oficiante que bromeaba en valenciano, que la tierra os bendiga. Maridos del verde. No fue una boda grandiosa, sin catedrales ni mantillas. Pero fue nuestra, votos susurrados entre tomillo y romero. Anillos de plata forjados con metal de las vigas rotas. Hoy. En 2025. El invernadero florece más que nunca. Plantamos no solo para vender, sino para donar a refugios de Valencia. Un acto de humanismo que transforma veneno en vida. Sergio y yo. Con arrugas que narran tormentas pasadas. Caminamos de la mano por la huerta. El mar lejano susurrando aprobación. Hay días en que dudo, sombras de Manuel en un vecino nuevo. Ecos de secretos. Pero entonces él me besa. Y sé que nuestro amor es como el azahar, efímero. Pero perfume eterno. Construimos un invernadero con sudor y lágrimas. Y aunque un envidioso lo envenenó, renació más fuerte. Como el espíritu valenciano que resurge de las cenizas de las fallas. En esta tierra mediterránea, donde el sol besa todo por igual, aprendimos que el verdadero veneno no está en la tierra, sino en el corazón no curado, y el antídoto. En el coraje de amarse sin miedo.